Aning samai birta kalang rapet do anarar pansmi aprang sinil hin bent kardom lang pazriglo kardom non earning samai birta kathan pam jibang nili jidkramsa lasi non birta thepi lang panisina Bokojan along raki biha klembang sa Judas raikom sa kirideng kachingnang Umhara pati along ri deng pi amai paman panjia phan sisik sedang pon bomlo Harvard Care MSc constituency angkang along stami prabjin pent MSc by election padus rakjia phansi all parties leader conference atum pen kachisong pon Arona tang choklim pen longki miling phan rongsar ke bat mesen pen pachun pon Ong dung raki hormu pen banghni atum khotkati raikom sakiri ding kachingnang Non birda puthot angton pen langpani sinan Arun pa engkora siani Bogojan police station ke parlopont Dui mukha Seramil Sanju Das ahem long pent Bogojan raikom saiki lapen ki VDP lapen si raratum chelang pet si Sanju Das ahem long pen ki ke kruwa siding ponlo lapen Sanju Das ahem long pen sami raki hormu pen cheng lock mobile humsir cap lapen ki ongtung ingprim lapen ki tangka kereng surip likebra throkla pharoner cap lapen ki raki amu bate heroines tablets sami mutrok skebra ner cap an long ponlo Adungorai ke duara tumpen pachini pon ateng ni patangti aniwang sitami college ke Charlie Bomb Klim Somar school ke Charlie Bomb Klim Somar atumpen pinang ansarak ke chu amuluk atum aniwang sami sonjutas ahem ke damatum do pusti pachini pon lo Raki biha klembang sojudas along bangkon si ke trabdun doloma labang so puthak lardak pen ke chini bansi raikom sai ki tumpen sojudas aphan spreading ponsi karju patek tawa sai simi deng pon bomlo West Karbi Longri Thungring Thamai MSc consensus ke parapon R2 ke kang pathuk lamlong niphai engkora flipen niphai engkora pho nini pharman umhabati rapati longri deng pi amai paman ponji phanchi 6 dang pon bomlo Umhabati rapati longri deng pi amai labangki anikan wang sitami umhabati rapati longri arlu angkang habe amai long kripli along pensi paman pon bom si atim sami larpon bomlo lapuson tak taksi pene le thot sami umhabati rapati longri deng pi amai labangki atur ki kang pathuk lamlong masi non ki wangji ni pha engkora flipen ni pha engkora pho ni pharman paman pon pu bangso ja meki bi pon ji phan atu ki kang arong long kedu tirikam amai atum kang tang kring a jok pensi deng pi amai ki padu pon ji phan sami phan throk si kep an bangki ti 6 dang pon tang elo pusi longri committee kon chun bang muni ram rong hang pen nang pa chini dun lapen bangso deng pi amai labangki umhabati rapati longri phan chot kali labangi kadu kawi karbing long kang aphant lasi karbing long kang long kedu karbiarat kedu ant atok anuk arat kedu an sami labang so amai long chitong dun pet ja phan putsi tirikam amai phu dil siram tisu konchun bang charlong ki rong hang dihin rap chun bang navarson rong hang longri committee konchun bang mundiram rong hang rap konchun bang sarjon be lapen longri habi kong imbe tumpen chununi pon board holben great sontibung Karbi Longri Abirta Biang long arat apanta nilitum umaharapati longri sarabia mai hin pen kardom pajirlo kardom lasi lalo aningkan wang ason tak tak nilitum umaharapati aningkan wang ta aningkan isek deng pia mai pi laso mai nilitum bi pon bo lasi laso mai ke nilitum aprang menta niliningje la sarabia ro mai umaharapati arlo kripli do la kripli long si aningkan wang ta nilitum lar pon bom lasi tuning ke dam tang bang ke karbirong supi sarabia mai arro long si nilitum bi pon lo Puthot pininga bangke nilitum longri committee pen larpon thulo pininga bangke dak arturika LP school pathuk lam long si nilitum bipon po lasi nilitum longri committee pen sidak labang so mai kapichun ya phan dude sang si pen dak reception committee ingtang kring pen nilitum seng pon long lo la pen la so reception committee seng dat pen Pinian ka cetek long bang ke bang so mai chun pami pusi nilitum pen umaharapati longri sarabia mai a committee pen tani tum ning thepon alang litum non a president a secretary ni tum dak ing vai kang lo la pen a la bang so committee long abidi sar alang li pu rong hang sang ho alang li ko an ni ka chupi duk pen pining ni litum chilang mi hoyi ko son thak thak si
chilang mi hoi pusini tum thek pon long lo la salang tum kisika teng bon te non ni tum na thekang long bang misen la pui li tum la reception committee mate la so ahem abang ta lang le tum karbi hem tun sina kimpi la pen alang le tum piklang po la pen pini bang so mai long ni li sika chuning ri duin la hello la ke ni tum Maharapati long ri sar habia mai pen ke bi pon ning kan sik deng pia mai long bang ke ni li tum along ri chot la pugali along ri tin karbiang long arat long ri kri ni pentala bang so mai long nang chitong dun tame la pen ki chulong ason ki duga vi bang ke ni litum un an alang litum reception committee pen si board ipon lo anisan vesita ni litum bang so ding pia mai long chupora prui pusi ni litum pen kadok kave karbiang long rat panta johang pon lo la pen arnia bang ke ni litum non apreng bang ke ni tum lar pon plo lo hala sapso katora do ko posi ni tum non kapitik pon bang ke taring kora pli la pen taring kora pho aru chiklo surinira in kora pho non anke liji hunibar deobar la soar ni sini tum do pon po la si bang so ding pia mai long ing samjin pen ni tum ningarong pen la pen dak ni tum non kari pon long ateng bang ke la bang so ding pia mai long ni tum kaching hon karbiang long a cm dr tuliram ronghang saralang lita ametang a homos kita kalang lo la pen ametang arong pen a posi bang so ding pia mai long nang chitong ni pusi mathalo la pen litum kaching hon nim rokom kirim bisar kidar arnam arni kirim ilitum kaching honai ronghang rongbong rong arak pen ilitum karbi richu sar longsing ronghang talang li nang chitong duin pusi ni tum ahin pen birta long lo la sikadok kawe karbiang long arak ta bang so mai long nang dun tame anisan veseta ilitum churap pruya pansinitum reception committee tum lang litum bor ipon lo rong rup chikim ponlo putangti rong sar rup sar dovek nangji lansi rong rup sami chari saloma bang doji lasi karbi atom ki hako pen sami ruka sem rong kims aporom put hi pen si pinanians ta mi bang so jutang jubat na klembong bang bom si rong sar saman sabi paman pon bom lo lapuson tak tak si lumbajong msc consensi ke parlapon langmili hawar longki milix arong kedam tang surhini ankan pen si rong nakcho kim pon lo labang so rong long pan sami rong chari salom ponche phan rong sar dovek nangji pupensi rong amekar atum che don serpent aruni pha encourage siani longki miliga phant purong buthi chok limpens po phong asar longki be longsing be arideng pensi man kidu ka bi pu hopen phungpong si rong sar bat ponlo longki miliga phan sar ke bat pon amai long alhiam ban pen po phong asar longsing be sarbarim kamsing timung hima asar thonsing terang karbeng long rong saramai tripi konchen bang harsing rong hang longri amai chun bang jiten tokbi lumba jong havar amai phu daising hanse penchenglok rong asar bang khre photum chitong dun pensi longki miliga phan rong asar ke bad amai mesen pen pachun pon rong asar longki miliga phan rong asar ke bad pon amai along rong mekar penchenglok man ke do rong asar tum ban pan chitong dun thekapot rong asar longki milik pen kachuru pajur pon langmeli da don sing tirang akisam arlo nili longki milik rong asar akam kajipe pleng ya phan dak lumbayong opong asar phan amana peng pidam se alang li phan adin arni apor pini arni hot se alang li atimi pen towe la pen non tuan setame alang li nili phan karbi ajutang ajubat ateng pen aron ateng pen nili phan rong asar nili phan nili pithir te kanglo ba nili bat te kanglo lasi ini media pen media kewang jinghon karbi solang dorat akorte atum new channel atum setame along itum hanta kiru pilo ansu se along itum anong pathena lapen ke hong asar hanta agiru pilo along ipan setame akai chit he pidingra ansu se thedung akam karbi akhe phan lason mesen akam ke klem bi phan alang lita ansu se alang lit thakta resume padunang lapen adak lang mili area arlo angbong neletum akisa malong सरकारी सरकमान बालों रिया सारा बाते हिमा सारा तुम फांसे तमे नीलहीन पेन सुरी सुरी आकिरू पिलो
adun thu nili ladak pini ke cetong nili phan nangai cerap dun sarbarim idum kamsing jin kamsing timung alang li phanta nilihin pen suri suri akiru pilo alang li karbi aron aju tanga teng pen pleng nang jipura nili phan un an pen nili cerap dun lo lapen adun thu dak lang mili akisam arlo rong asar ru asar ke doan seru bakorte ke doan setame niliphan nanga cerap citu dun pen alira cham nang pidun pen niliphan akecuro pen niliphan amana peng nang pilo lasi kewang atum an phanta nilihin pen suri suri akardom pc nililam theng ton koklok kardom labang so arong kiseng ke 2000 pen pini 2025 an no 2025 an 2000 adon ke nili ke 19 san malom Long sa prang dia rong sa su cepin lah. Non kisu ceng lah. Lang mili hawar longki milik arong along sami bisar kindar jia phan sami rong asar longki milik aphan sami jakong pipon lo laban ki rong asar longki milik sami aron atang pen ki klempon pa me je phan sami semi sami padeng pon lo pusi karbing long rong saramai tiri pe konchen bang harsing rong hang pen pa chini pon lang mili hawar longki milik arong asar ka cebat long na tum media hoi pen na cetong no phon na tum phanda suri suri kardom pa jidik lo asi nitum dak piathesi dak sar ke ban koma la dak ke niltum sar ke bat ke do lumba jong long ke aron tang do je haku pen ta dak ke indengi thom do first ke rong asar lo second ke gopong asar hima asar lason si dak ke nim rokom na chobok lasi pini sar ke batame alang li gopong asar longsing besi sar bat kang lo ke ladak kadok bi la lang mili long ke rong asar lo si rong krin ar kep do rong krin ar kep asar ta ping chi tong lo la pen ni tum kara song pen da alang li phan churu pa jir lo bini song song alang li sar ke si bat pon kadok bi nim rokom ke chu ala bangso nim rokom ke chu long tame ni tum ta mu hata mai meeting long ta pari kang lo paling kang lo sar tum apun chak kosong sigi do nei ma ke thak nei ma claim ke dam kadok bi tani tum hata pari kang lo la sini tum kara song ma gel halo ni tum ke kai ke ta pis do nang po rong long mu hata dak sar bar hota lang li tum hanta la bang serkep aphanta semi patang nang ko la bangso semi patang nang ko karon bangal halo je ingchi na long parung pen haiklung bileng parung lahai ke mo jitia labang so sar long labang narke batum kupini ka complain dulu potela sar bang alang litum ajat ta decision de enun hala bang so pini atumi bang alang li phan semi padeng lojat lo la so posi mo jitia alang li phan komane risobasa pherang ke tumong se labang so rong bon chitrek ji pu ka complain du potalang li bang insai undet pu kang sai undet karon bang ke hala so semi ke do huda joni lo la ing china long ke rung la si hala so chi pu pon du je pini bang ke nang mi kar lo nang mi thur lo pu la so chi pu pon du la si nitum la rong asar don ke la son si semi ding nang ko la risobasa pherang ke pendang long la bang ser ke banda semi ding ponang ko ke la helo kedamtang surhine engkor apli aningkant preni phai troxi ani havar khat MSc karlitang ajit kumari arong chawai juilo karlitang ajit kumari arong ka chawai chiklo jon troxian chokde da phisami havar khat MSc along by elections pinianda pade pon pelang lasi havar khat MSc consensi along sami MSc anghoya phan prabjin pent by election padu serak nang jipusi all party hills leader conference atumpen havar khat arong spilong ka chisonga sai kedeng pon long live FSMC, long live 6 Chino, long live 6 Chino, long live tribality, long live tribality, long live tribality, long live Kilonia, long live by election we demand by election we demand by election we demand by election FSLC, long live
Harvard Cat MSc Karalitang Ajit Kumar de Arong Gachawai Det Penki by election semi pedupon penang sia polo bon semi non banki Ciklo John Troxia nang chok de semi pinyarni anta by election padupon pelang lasila bangso puthak semi Prabjin pen by election padupon nang Assam Governor of Han semi All Parties Leader Conference atumpen pinpura lu semi pipajir dampo lapen ki Karbi Long angkang long ki parlopon arong spi mati taon ke parlopon angkang long semi Karbi Long Tamas Council atumpen pinyarni ta election padupon hahidat ki All Parties Leader Conference atumaphan kapria jokpensi Town Committee Election paduhapon haihde lupusi All Parties Leader Conference amaipu IS retired Jaika Tharpen pachini pon Nipon thigala hello chu October Troxy chuning 2024 aningkan ilitum kachinghon Ojit Kumar De ilituma Deputy Chairman lo lapen MSc dak hauragat pen alangli dak pirthe pen che obup lo anke la 1951 are rules constituting district council la so rule ateng 16 rule 16 ateng pen lote governor si la ke vacant lo pu punang po asid vacant lo pu notice pinang po la pen ke la puan atari kang bong election by election doji pu punang ji ange non Ciklo John Troxy ta so selo Governor no anda notice pipelang lapen election kape doji alam ta thangda klang klelang lason pulo tangte lake demokrasi aron lake kaviolate le lake karkan le la arkan pet penajok hauraghat MSc area amunit atum ke alang litum a representative avedet le alam thebanga representative avedet lo te alang litum aphan kaningje dunji abang munit avedet la hello council lo ning hok tame kaningje dunji ke claim ya bang avedet la si nilitum pulo elect non governor la 2013 aninkan amendment do 27 amendment do la so rule 16 aputhak la so teng pen notification pi serak nangi la hauraghat MSc a constituency ke ing thai dang lo la ke kachipai pu bang avedet lo pura alangli governor si notice pinangi la pen election pe du thu serak nai la jasement ne litung kipu la pen isia bang ke Dipu municipal board la pen along town ko hauraghat amatalo hauraghat municipal board la pen hamren municipal board lapen ke dong mukak town committee Bokulia lapen ke Dengau lapen Langhin lapen ke Bukajan lapen ke Fuloni do lang election no anda pedo de ningkan dambom lo abinong ke ningkan ke thompen batai si election pedo nangi town committee anke setan non anda pedo de la alang litum aron repensi non anta la ad hoc committee si selamver la son ge la ke democratic karkan lo rat atom phan democratic ajak kong cepa har jak long ledet lo la pen alang litum rat atum ko pima aning ke hang hala so alam ningje long ledet lo la porsi non amat election la town committee municipal board along an election pedo serak nei pusini tum pinita dak dolo arni siata dolo pinita dolo ako ni tum ako son a meeting do to bom jila demonstration do to bom jila Karbing Long Raikom Sakia tumpen kedu kesok toka joy nepen ki ong tung raki bihak lembang lapen ki ong tung raki stami nepolong lo Raikom Sakia tumpen lapan seb raki bihak lembang atum mesmi nep ingnang pondet pu bai fit semi raki bihak lembang atum naki jumji kalisi aphiong nang pad boma son si thek ponlong lo Lapuson tak si Raikom Sakia tumpen joy pen birtak long duna teng pensi kedam tang aruni phai inkoy arnistami ajo por phai kebra amnit thongke bapor malom ihum LPG atrak NL07AA 2238 along sami Raikom Sakia tumpen pasang dun si labang so truck long sami kiri ke kruga siding ponlo labang so truck long plastic pen kepor head home truck an long ponlo labang so plastic a holong pen sami raki hormu linira grams pharu sir kebra truck sian long ponlo labang so raki hormu pen ka chenang check mate drag driver labang ki Abhishek Gurung Manipura sor lapan ki Moya Engar Jamir Dimapura sor pusi pang thekpon labang so raki hormu pen ka chenang check bangnia tuma fan sami Khotkati Raikom Sakia tumpen spreading ponsi sai ronting pen claim pon lo
Abirta ki lan sikang ton poniglo. Las domi thak me Kardong.